Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam komunikasi. Rekan-rekan mahasiswa program S1 jurusan Ilmu Komunikasi, Fakultas Hukum, Ilmu Sosial, dan Ilmu Politik Universitas Terbuka dimanapun kalian berada. Selamat berjumpa kembali di sesi ke-7 bersama saya Nuristi Komadesyana MIKOM pada tutorial online Eskom 4206 Perencanaan Program Komunikasi. Nah, di sesi ke-7 ini kita akan mempelajari mengenai merancang rencana aksi. Pada minggu ke-7 tutorial online ini, saya akan mengajak rekan-rekan mempelajari materi merancang rencana aksi dengan pembahasan menelaah struktur isi perencanaan program komunikasi, langkah-langkah menyusun perencanaan program komunikasi, contoh-contoh perencanaan program komunikasi. Setelah rekan-rekan mengikuti tutorial online di sesi ke-7 ini, diharapkan rekan-rekan dapat mengetahui merancang rencana aksi, mampu menjelaskan, merancang, menyusun, dan menerapkan mata kuliah merancang rencana aksi, yaitu mengenai menelaah struktur isi perencanaan program komunikasi, langkah-langkah menyusun perencanaan program komunikasi, dan menjelaskan contoh-contoh perencanaan program komunikasi. Di sesi ke-7 ini akan ada tugas ketiga untuk dikerjakan selama 2 pekan dan tetap aktif dalam forum diskusi. Pesan saya, hindari plagiarisme ataupun copy paste dalam mengerjakan tugas, juga dalam menanggapi diskusi. Selamat belajar, semangat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.